Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini ara d-yawin ɣef lexbarat yesseḥzanen i d-yeffɣen ṣṣbeḥ n wass-akini, 22 meɣres 2025, ass n ssebt 22 meɣres 2025, lexbar yesseḥzanen imi yewweḍ leɛfu Rebbi umyurar yettwassnen di tmurt n Lezzayer, u diɣen iqedcen s waṭas di la JSK, wagini d Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ɣef wayakini nenna-yas tamezwarut ad nqeddem un peu le parcours-ines, u en même temps nefteḥ akkagi en direct, nenna-yas ma ahat win yebɣan ad d-issiwel, ad d-ittṛaḥem fell-as, u ad d-yawi awal fell-as. D acu kan, ur ttɛeṭṭilet ara, tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, amek i tettwalim Ǧamal Mennad, surtout le parcours-ines en tant que joueur, surtout aṭas n wayen yexdem, yexdem i la JSK surtout, diɣen di l'équipe nationale, meɛruf Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, s wudem unṣib i d-yeffeɣ lexbar akini yesseḥzanen, dɣa tarbaɛt n la JSK tessufeɣ-d yiwen wawal neɣ yiwet tewriqt uɛezzi i twacult-is, i twacult n football algérien akked la JSK. Donc, d wagi i tettwalim dakini, la grande famille du football algérien et de la JS Kabylie est en deuil après l'annonce du décès de Djamel Menad, ancien joueur et véritable légende du football national. Terna tura la JSK tenna-d, nous adressons nos plus sincères condoléances à sa famille, à ses proches, ainsi qu'à toute la grande famille du football algérien. En ce moment de profonde tristesse, nous partageons votre douleur et nous nous y unissons dans la prière. À Dieu nous appartenons, à lui nous retournons. Ad t-yerḥem Rebbi Ǧamal Mennad, yettwassnen, nḥemmel-it, d la génération-inu, nekkini, ɣelbeɣ-t ciṭuḥ, ɣelbeɣ-t ciṭuḥ i leɛmer. Quand même, d yiwen umyurar i nḥemmel s waṭas, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad wen-d-fkeɣ kan balak un peu le parcours-ines, amek yella Ǧamal Mennad. Ǧamal Mennad ilul ass n 22 yulyu neɣ juillet 1960 di Lbeyyeḍ, donc les hauts plateaux de l'ouest n tmurt n Lezzayer, laṣel-is, yeɛni, n At Wasif, lǧiha n At Wasif dagi i tmurt n Leqbayel. Donc, yurar aṭas n trebbuyaɛ i iɛedda, surtout, enfin, surtout dagi i tmurt n Lezzayer, iɛedda, yebda urar-ines di Rwiba, di terbaɛt n Rwiba, sin ɣer-s yerza ar CRB deg useggas n 77 armi d 81, sin ɣer-s yerza-d ar la JSK i 81 armi d 87. Umbeɛd iruḥ ad yexdem une expérience professionnelle di Fransa, anda yurar di Nîmes Olympique, 87. Sin ɣer-s iruḥ ar Portugal, yuɣal-d ar tmurt n Lezzayer, anda ifuk la carrière-ines deg useggas 96, 97 di l'USMA. Aṭas n les titres i yewwi, les participations surtout diɣen i la Coupe d'Afrique des Nations, xemsa iberdan i yekka. Yewwi le championnat n terbaɛt n Lezzayer, terbaɛt n JSK, xemsa iberdan, la coupe yerbeḥ-itt yiwen ubrid, terbaɛt n la JSK, la Coupe d'Afrique diɣen yewwi yiwet, terbaɛt n la JSK, yerna la Coupe des coupes, la Coupe d'Afrique, yerna-yas la Coupe des coupes akked la Super Coupe. Voilà, donc, Ǧamal Mennad, ad t-yerḥem Rebbi, d numéro 10, akken teẓram, d yiwen umyurar yuraren mliḥ. Melmi kan yeqqel-d même ar dakini la JSK comme DTS, meɛna ur iṭewwel ara ciṭuḥ, yufa ur teffiɣ ara fell-as amek i s-teddunt tlufa, yettaxer, iruḥ, voilà, mbeɛd yeɣli-d di lehlak, ad t-irḥem Rebbi, i t-yewwin ɣer tmettant, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi zdat lǧennet d ṛṛeḥma, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, voilà le parcours, bɣiɣ ad t-id-smektiɣ kan. Bien sûr, plus que ça, mačči ḥaca kan tili, aṭas n wid izemren ad d-ilin kter ɣef le parcours-is, parcours kan akka d axfifan, wwiɣ-t-id di Wikipedia, Wikipedia, anda yesɛa la page-ines, xedmen-as la page-ines, akken teẓram akk les personnalités sɛunt les pages di Wikipedia, anda ttɣimant, c'est l'histoire, c'est les archives n ddunit merra. Donc, yesɛa la page-ines, truḥem ad tqelbem, rechercher Ǧamal Mennad, ad teffeɣ la page-agi-nni, ad twalim dinna, ad twalim akk le parcours-ines plus détaillé. Nekk fkiɣ-d kan akka s lemɣawla, ayakini.